Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Kule video ke bethani sizothetha ngoMr Nathi Mthethwa, owayi-former Minister of Police, former Minister of Sports, Arts and Culture apha eSouth Africa, kodwa ke ngoku ebesesebenza as South African Ambassador to France, apho ke asolekele eFrance, eParis, at Hyatt Hotel. Now besivile ke kwingxelo bethunani uba uye waripotwa ngunkosikazi wakhe as someone who's missing emveni kokuba eye wathumela imessage kunkosikazi wakhe. So abantu ke kudala sifuna uyazi uba la message inoba ibisithini, ngoba abantu abakholelwa uba usolekile nyani. Bathi emveni koba kuye kwakhakanyeka igama lakhe uGeneral Mkhwanazi, inoba ubaleka ezo ziguruguru, mhlambi uSamwe uzimele. Abanye bathi inoba ubuthathile ubomi bakhe kuba ebaleka uzophendula. Abanye bathi ubulewe kuba ke abantu besoyika uba abandakanye mhlambi namagama abo kuyo yonke lonto leyo ke mhlambe azaba sengxakini kuyo. uNews24 ke uye wayichaza uba ibisithini imessage le uMr Nathi Mthethwa ayithumele unkosikazi wakhe ke awatshata naye ngo-2013, uMrs Philisiwe Buthelezi. Now kuthiwa ke unkosikazi wakhe umgqibele Monday the 29th of September at 4:30 in the afternoon. Caba ke bezawuattenda a cocktail event. Wala ke ebusuku njalo Monday the 29th of September waphinda wathumela unkosikazi yakhe imessage. Le message yenze unkosikazi wakhe ke acontacte amapolisa and reported him missing kuba ke inoba ebengamfumani. Now imessage ke le ayithumele unkosikazi wakhe kuthiwa uye wabhala ecela uxolo kunkosikazi wakhe and echaza noba ke ufuna uthatha ubomi bakhe okanye uzawuthatha ubomi bakhe. So becela uxolo kunkosikazi, watsho ke ba uzawuthatha ubomi bakhe. Unkosikazi nowa wazama ke umkhangela kuba efuna umsaver, abamfumana kwala ngengomso nge-30th of September on Tuesday. Kwafunyanwa ke umzimba wakhe outside eHyatt Hotel in Paris at 11:10 eswelekile, ephume ngefestile. Kuthiwa ke eza festile azivuleki lula. Bathi ke xa bejonga bafumanisa uba iye ya-forced open, so ivulwe ngenkani ifestile ke inoba kuba ebefuna ke uqhuma aphumele ngaphandle azibulale okanye etyhaliwe ngumntu, asiyazi. Kuvela izinto ezininzi ke bethunani nakooTwitter, kuphuma zonke izinto ezinegative nento zee-flag ze-22 million ziyaphinda ziyatrenda. Kuthiwa 22 million flag, uphinda ke ngoku uzijula kwi-22nd floor. Abantu ke ii-conspiracies zininzi. Enkosi kakhulu ke bethunani ngothi nibukele le video. Ndawuphinda ndini update xa kukhona enye i-information endiyivayo entsha. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.